Wygrańcy I wojny decydowali tak naprawdę o losach naszego Heimatu. Wiedzieli, co w tym landzie będzie plebiscyt. Zwolenniki wolnego sztatu górnośląskiego wysyłali delegacje do Wersalu, mieli nadzieję, co w plebiscycie będzie też pytanie Elizie za wolnym sztatem górnośląskim. No ale geszefty wygrańców nie dały, co by we plebiscycie szło welować za tą opcją. Czas lot 20 tak naprawdę je nam Ślązoków mało znany, bo jest pokazywany ino z jednej zajty, z polskiej zajty. Na ludzi, którzy chcieli w tamtym czasie nieprzyleżetnego sztatu górnośląskiego, godało się na nich separatyści. Ani z zajty polskiej, ani z niemieckiej, ani nawet z czeskiej nie było dla nich placu. Z każdej zajty byli prześladowani, likwidowani. Jednym z takich przykładów był Teofil Kubka. W tej chałupie 20.11.1920 roku o godzinie 5 po południu Teofil Kubka został zamordowany 8 szusami w głowa a klata na ślepiach swojej baby w ciąży a 5 bajki. Bez Henryka Marcinka a Jędrzeja z przynależnej bezpośrednio polskiemu komisariowi plebiscytemu a polskiej organizacji wojskowej Bojówki Polskiej. Eine Kugel kam geflogen.